Хомуур хаһыата 85 сыл устата тохтоло суох дьонугар-сэргэтигэр бэйэтин солуннарын тиэрдибитэ уже 85 сыла буолла. Онон мин бу тапталлаах улууспут хаһыатын редакторын Алена Викторовнаны уонна кини бу бары үлэһиттэрин итиитик-истинник бүтэйдээхтэр ааттарыттан эҕэрдэлиэхпин баҕарабын. 37 1937 сыллаахтан быыстала суох бэйэтин дьонугар-сэргэтигэр баар олоҕу сырдатан кэлбит тапталлаах хаһыаппыт араас көлүөнэ дьон олоҕун аргыһа буолан сырдыкка, кэрэҕэ угуйа угуйбута, угуйуо даҕаны. Холкуос кырдьыга Ленское знамя, Эркээйи диэн ааттара уларыйбыт кэмнэригэр биһи Бүтэйдээхпит бөһүөлэгэ бөһүөлэгиттэн дьоно-сэргэтэ бу хаһыаппытын кытта ыкса сибээстээхтик олорбуттара. Ол курдук холобура бу Эркээйи хаһыат хаһыакка редактордарынан биһиги эҥээртэн үлэлээбиттэрэ Владимир Афанасьевич Иванов биһиги тапталлаах учууталбыт, Бүтэйдээх оскуолатын бастакы организатора Юрий Харитонович Сумулин бу Бүтэйдээх биһиги эмиэ киһибит биһи бары билэр убаастыыр ытыктыыр киһибит Иннокентий Михайлович Сосин үлэлээбиттэрэ. Бу хаһыакка биһиги Үлэһит дьоммут-сэргэбит постоянно бэйэлэрин солуннарын суруйан уонна общественнай корреспондент быһыытынан үлэлээбит дьоннорбут даҕаны сүрдээх элбэхтэр. Ол курдук Василий Павлович Тастыгин сүөһү көрөөччү, Михаил Степанович Сысыгин сэрии бэтэрээнэ, культура үлэһитэ, Анастасия Андреевна Брызгалова Бүтэйдээх оскуолатын учуутала уонна кэнники сельсовет секретарынан үлэлээбит киһибит. Дмитрий Григорьевич Сергеев Дааккы наар тутууга игин үлэлээбит кэнники сааһыран баран элбэх хоһоону СРЛары суруйбут киһибит. Хаамай уһуннук бу общественнай корреспонденынан үлэлээбит биһиги бары убаастыыр, ытыктыыр киһибит Иванова Мария Гаврильевна этиитинэн түмүктүөхпүн баҕарабын. Ытыс саҕа да буоллар ыраас санааны ыстарбын Дьоһуннааҕы да буолбатар, уоскуйдары түмтэрбин диэн суруйбут эбит. 44 сыл устатыгар алтыспыт Эркээйи хаһыаппын 85 сылынан кини үлэһиттэрин, чуолаан директор, редактор Алена Викторовнаны уонна Эркээйи хаһыат Хаамай саастаах сотруднигын өр сылларга үлэлээбит Виктор Иванович Попову бу улахан юбилейгитинэн эҕэрдэбин тиэрдэбин. Уонна өссө даҕаны эһи хаһыаккытын кытта бииргэ алтыһан уонна эһиги биһиги статьяларбытын таһаараргытыттан Махтанан тураммын, эйиэхэ барыгытыгар ситиһиилээх үлэни, хаһыаккыт элбэх ааҕааччыланнын уонна барыгытыгар доруобуйаны, дьолу уонна хоргуну баҕарабын. Күндү Алена Викторовна уонна үлэлии-хамсыы сылдьар Эркээйи хаһыат коллектива, ветераннара, ааҕааччылар! Эһигини бүгүҥҥү үөрүүлээх 85 сыллаах үбүлүөйгүтүнэн Мэҥэ Хаҥалас улууһун библиотекаларын ситимин аатыттан эҕэрдэлиирбитин көҥүллээҥ. Эркээйи бу биһиги улууспут историятын кэрэһитэ буолар. Ол курдук колхоз кырдьыга, Ленинскэй знамя, билигин Эркээйи хаһыат буолан бүтүн республика үрдүнэн биир бастыҥнар кэккэлэригэр үлэлии-хамсыы айа-тута сылдьарыттан биһиги олус үөрэбит уонна киэн туттабыт. Күндү Эркээйи коллектива, эһиэхэ биһиги баҕарабыт кытаанах доруобуйаны, айар үлэҕитигэр ситиһиилэри, саҥаттан саҥа саҕахтары, үрдүктэн үрдүк чыпчааллары. Улууспут бастыҥ сонуннарын тутатына сэһэргиир, олох үөһүгэр тэҥҥэ хардыылыыр Эркээйи хаһыат лоп курдук 85 сылын туолбутунан. Чыамайыкы нэһилиэгин Кыраһа айар дьоҕурдаахтарын түмсүүлэрин ааттарыттан итии-истиҥ эҕэрдэбитин тиэрдэбит. Күн бүгүн Эркээйи хаһыат айар үлэ суолунан айымньылаахтык, чиҥник үктэнэн иһэҕит. Саҥаттан саҥа саҕахтар арыллан истиннэр, айаҥҥыт аартыга айымньылаах үктэлэнэн истин диэн баҕа санаабытын этэбит. Үйэлээҕи үөдүтэ, саргылааҕы сайыннара сылдьаргыт үтүө түмүктэрдээх, үрдүк ситиһиилэрдээх буоллун! Үүнэр ыччаты төрөөбүт тылларын, культураларын билэллэригэр үтүөҕэ-кэрэҕэ угуйан, сайдыы кыымын саҕан, үлэлии-хамсыы, айа-тута сылдьаргыт бар дьоҥҥут махталынан, тапталынан арыалланнын! Эҕэрдэ! Эркээйи хаһыат 85 сыллаах үбүлүөйэ биһигитин барыбытын наһаа үөрдэр. Бу мин 1989 сыллаах Томтор оскуолатыгар үлэлии кэлэн бараммын аан маҥнай библиотекаҕа барбытым. Уонна онтон тиийэн бу оройуон хаһыатын оччолорго оройуон диэннэргэ көрөн бараммын бу улахан Мэҥэ Хаҥалас курдук улахан оройуоҥҥа ханнык учууталлар үлэлииллэрий, туох дьоннордооҕуй, үлэтэ-хамнаһа хайдаҕый диэн аан маҥнайгы билсиим хаһыаттан этэ. Онтон Иван Афанасьевич Сосолятин миэхэ сурук суруйбута, ол иннинэ мин кыра бу тэрээһин туһунан суруйан ыыппыппар. Онно бу Майаҕа кэллэххинэ таммахтарга бу биһиэхэ уонна редакция киирэ сылдьыбытын киирэ сылдьыбытым. Ол ол уонна оттон Иван Афанасьевичтыын наһаа үчүгэйдик кэпсэтэн бараммын сүбэлэһэн наһаа элбэҕи билэн-көрөн үлэм үлэбин саҕалаабытым Мэҥэ Хаҥаласка уонна таммахтар литературнай холбоһук диэн баарын истэн Кини онно миигин отой ылабын чилиэнинэн диэн диэн. Онтон 1999 сыллаахха Иннокентий Михайлович Сосин таммахтары халайааччынан халайааччы буолбутугар миигин эпиитэ кирдээринэн анаабыттара. Итинтэн ыла биһи үлэбит саҕаламмыта. Уопсайынан мин этиэхпин баҕарабын бу Эркээйи хаһыат ыытан кэлбит үлэтэ наһаа элбэх. Ол курдук холобур, холобур Эркээйи хаһыат редактора Алена Викторовна Докторова кини аҥаардас бу хаһыат эрэ туһунан буолбакка кини өссө Мэҥэ Хаҥаласка суруналыыстары үүннэрэн таһаарбыт диэн үчүгэй өҥөлөөх дии саныыбын. Ол курдук Мэҥэ Хаҥаластан суруналыыстар Россия суруналыыстарын сойууһугар киирбит суруналыыстар элбэхтэр этэ. Онон чэ бу Эркээйи хаһыаты кытта биһи үлэлии кэммитигэр диэххэ киин библиотека, оҕо библиотеката, Ходула баатынан театр, Кыталык киинэ, музей, дьол түһүлгэтэ бары бииргэ үлэлээбиппит. Онон этэ элбэх сыллаах үлэбит буоллаҕа дии. Уонна Күндээр кинигэ проега суруллан тахсыбыта. Онон бу Эркээйи хаһыат үбүлүөйэ наһаа элбэх киһини кынаттаабыт хаһыат буолар. Мин кинилэргэ улахан ситиһиини баҕарабын, доруобай буолун, дьоллоох буолун. Убаастабыллаах Эркээйи хаһыат редакцията уонна ааҕааччылара! Хаһыаппыт 85 сылынан эһигини эҕэрдэлиибит! Баҕарабыт! Айымньылаах үлэни! Элбэх ааҕааччылары, үрдүк ситиһиилэри! Саҥа арыйыылары! Сайдыылаах суоллары! Улууспут хаһыатын Эркээйини 85 сылынан итиитик-истиҥник эҕэрдэлиибит! 85 сэбирдэх ардаҕар ааспыта дьыл-хонук арааһа, саһарбыт суруктарын анааннар сэһэргиир эбиттэр араара. Бу манна улууспут сайдыыта, эндирдээх олоҕун суоллара, эдэр саас самныбыт саргытын эргийбит эрчимнээх сыллара. Бу манна олохпут эгэлгэ сонуна, куурбут-хаппыт ходуһа, кыстык ыарахан содула, кууһар иэйии сылааһа. Ленинскэй знамя төлөнүнэн, сайдан-үүнэн испитиҥ, сыралаһан кэлбитиҥ бөрүөнүнэн, сырдык саҕаҕы тутуһан Бүгүн үктэммэтэх үктэллэрдээх ырыынак ыллыгын ыйаҕын, байылыат күннэри ыралыыр быйаахтаах буолаҕын Эркээйи Айар үлэҥ үөһүгэр абылаабыт үгэстэри, иэйэр итии сүрэхтээхтэри иитэн, үөрэтэн таһаарбытын. Убастабыллаах Алена Викторовна, Эркээйи хаһыат коллектива, бэтэрээннэрэ, үөрүүлээх бэлиэ күҥҥүтүнэн, үбүлүөйдээх 85 сылгытынан итиитик-истиҥник эҕэрдэлиибин. 85 сыл тухары сытыы бөрүөҕүтүн сыппаппакка улууспут историятын, үтүө ааттаах дьонун, событиеларын сырдата тураргыт кэрэхсэбиллээх. Баҕарабын тапталлаах хаһыаппытыгар үйэлээх сайдыыны, үгүс элбэх ааҕааччыны, интэриэһинэй ыстатыйалары, дьоһун интервьюлары. Тус бэҕэтигэр доруобуйаны, дьолу-саргыны. Улуус олохтоохторун бэйэм бииргэ үөскээбит үөлээннээхтэрбит бу дьоро кэминэн эҕэрдэлиэхпин баҕарабын. Уонна оттон Эркээйи хаһыаты били дьоннорум төһө да үөрэҕэ суох буоллаллар, холкуос кырдьыгын уруттаралларын, кыымы уруттаралларын оҕо сылдьан көрөр этим, кэнники да ааттара уларыйан истэҕин аайы бэйэм улаатан уруттаран ааҕар буоллахпыт. Бу үлэһиттэргэ, билиҥҥи үлэһиттэргэ таһаарыылаах үлэни.